Faint o bwysig ti'n meddwl ydy cyfnod datblygu fel yma I chdi fel rhywun sy'n gorfod sgwennu'r sgript? Ti'n gweld o'n werthfawr? Mae'r cyfnod mae weithio fo'n gilydd I bod yn ofnadwy o werthfawr I mi fel sgwennwr achos mae'n golygu mod I ddim yn cloi'n hyn I fyny mewn cell a trio dychmygu'r pethau ym mhen yn hun. Dwi'n teimlo cyfrifoldeb I sgwennu sgript sy'n adlewyrchu'r holl waith da ni wedi wneud. A mae cael mewnbwn unigolion mor greadigol a phobl mor hawdd I weithio efo nhw arbenigwyr yn ei maes. Di bod yn ofnadwy o ddefnyddiol a yn broses braf iawn o gwerthfawr. Plethu yr syniadau pawb efo syniadau sydd mae pethau'n mynd I edrych a'r projections a jyst gael bob dim ar yr un platform. Gorau llygad yn anhygoel fi bod yn Brynsion ta pan fi profiadau roedd I gadael yn I fewn mor hawdd. Mae gyd cross-pollinatio yn diwedd yndi. Mae'n un syniad bach o rhywbeth I wneud efo cerddoriaeth allan trigro rhywbeth yn Gwynedd. Mae gyd yn sort of ping-pongio fel allu dros y lle. Mae'n brofiad yn llesol iawn, iach iawn. A chi'n joio fo? Do. Do, o ge, beth chi'n feddwl yna fo? O, mae'n wych. Chi'n joio? Do, diolch. Do?